Tokowhā ngā kanohi Māori kua tohua e Steve Hansen ki tōna aroā kapa mō te whakamātautau nui whakaharahara tuatahi a te Kapa Ōpango ki a Hāmoa. I tēnei wā e whakatikatika ana te Kapa Ōpango ki te haere ki Apia, kei a Orini Tipene-Leach tā tātou pūrongo tuatahi. I te motu o Apia, kei te tōiriiri te wairua. Ki te taenga tuatahi atu a te kapa Ōpango ki tō rātou pito o te ao. Ā, i te kāinga i tēnei ata, kōkuhu ana a Steve Hansen ki tana tira, tokowhā ka mau ki te poraka pango mō te wā tuatahi. I think the team in the end picked itself pretty easily. We went for people that we want to see and people that need game time. Te tono ohorere ki a Charlie Ngatai kua noho kāpene kore te kapa Māori mō tēnei wā, heoi he rongo pai ki tana hoa rangatira. It's a bit different to at the Chiefs but nah it's, it's good having him around so um, he's definitely been putting his best foot forward this week at training and shown why he should be here. E rua anō ngā rangatira ka eke ki te pae hihiri, he waewae tapu hoki a Brad Weber o Ngāti Porou, engari anō a Hikawera Elliott, he hokinga nui mōna kua toru tau e ngaro ana i te kapa matua. During these next five test matches, one of our balancing acts as the management is to make sure those guys feel comfortable and can just be themselves and, and you know, exhibit their skills so we can make good judgments when we pick the 31 to go to the World Cup. Ahakoa nō te paenga whāwhā rānō a Israel Dagg tākaro ai, he whakapono nōna kua ora te whara ki tōna ateate, kua waru marama e whakararu nei i a ia. Got no reason to be sore because I haven't been playing so um, just yeah, really getting into training and, and working really hard and just really excited and enjoying being back in this environment. I tana tukinga 47 mā te kapa, ko Dagg te kaitākaro Māori anake ki te aroā kapa. Israel in particular has had two really solid training weeks. He's, he's got through it, he hasn't held back at all, and, and that just builds confidence in the athlete. He knows he can now go out and do what, what's instinctive to him. Hei whakanui anō i te tukinga, ka whakatūtū ngā kapa e rua i te ara matua o Apia, ka tūtaki hoki ki te hau kāinga. Orini Tipene-Leach, Te Karere. Nō reira, ko te topa pū nō te kapa kahurangi a George Moala te kanohi hou o Te Aroā Kapa Ōpango. Tokomaha ngā tautōhito kua whakaingoatia, inā hoki tokowhā o Te Aroā Kapa, he neke atu i te 100 whakamātautau wā rātou. Mēnā ka aro atu te titiro ki ngā pou tukituki me te wai tīkape, e 200 e 90 ngā whakamātautau kua oti i a rātou tokotoru Te tākaro. Ko Andy Ellis te kairau ki Te Aroā Kapa, ā, nō te tau 2011 tana tākaro whakamutunga mā te kapa Ōpango, arā, i te whiringa toa o te whakataetae Ipu o te Ao o taua tau rā. Kāre e kore, ka ngākau hihiri te uri o Ngāti Kahungunu a Israel Dagg kia kounga tana tākaro, kia toka ai tāna noho ki ngā whakaaro o ngā kaiako mō te whakataetae Ipu o te Ao o tēnei tau, waihoki te topa pū Wenerau nō te kapa kahurangi a George Moala. Nā, kei runga i te pae whakahirihiri ngā tāngata tokotoru tērā pea ka tākaro mā te kapa Ōpango mō te wā tuatahi. Tokorua o rātou he Ngāti Porou, arā, ko te kairau o te kapa Ōpango Māori a Brad Weber rāua ko Topapū Charlie Ngātai. Ko Pou Tukituki Nepo Laulala te tuatoru o rātou.